Tala n yizlan. Yakk d Buɛlam Rabia. Srid s Radio Tizi Uzzu, am yal lḥedd akka imir akken ma d 7, d tala n yizlan. Mselxir merra fell-awen, anda ma ken-yuɣ lḥal, dagi di tmurt n Lezzayer neɣ di tmura n medden merra, am leɛwayed nettɣima-d d terbaɛt Buɛlam Rabia, lɛeslama. Azul a Zira, azul i Nadir yellan i lemri akkinna, azul akk i yimsefliden i d-yeqqimen yid-neɣ tameddit-agi ar yiri n tala n yizlan. Ad nedlu diɣ ɣef teqdimin, ad nedlu ɣef targit, ad nedlu ɣef wayen i d-ǧǧan imezwura. Wagi d iswi-nneɣ, d tagi d tiɣri-nneɣ, yal lḥedd akka imir-a srid si Radio Tizi Uzzu. Nadir ihi lmendad ɣer usawaḍ d Zira d Buɛlam Rabia akken ma d 7 tmeddit. Cwi imi nezmer ad nargu. Cwi imi nezmer ad nargu, a wid tessefran tudert. D aṭas, d aṭas deg ulac neɣ d awezwaz i ciṭuḥ. Acku yiwen akken irfed tizlit i terdast n wagens n lḥebs, suɣen-d fell-as, nnan-as: "Susem." Yerna-d kan awal d amecṭuḥ, yenna-yas: "A Rebbi, sel-d i wagi. Wagi d lḥebs, rnan-aɣ lqella uḥiḥa." Dɣa yerra ineẓman ɣer daxel. Yerra tarwiḥt ar ddaw ẓẓmik, laẓ, tingaẓ, tiyita n tummaẓ. Niqal meqqar d azruy uḥiḥa, yessedhuy yis isegli ifellun deg tasa-s am tistent uxerraẓ. Yuɣal fell-as rrdem, tuɣal fell-as tewwurt n wuzzal, yuẓam awal, ar daxel yeẓẓad irij. Ul irebba acabuɣ, alaɣ ulin-t izmulen. Ansi-s yettezririg ɣef iɣerban tuli temjunǧart. Imi win yeɛyan yaf-itt, yal wa ikessu targit-is. Imi wi yeɛyan yaf-itt, yal wa iɣewwed targit-is, yal wa iwali amek ara yezzuzen ul-is. Ma yella yuza, icelleḥ, rnan-as azruy deg lemleḥ. Ay ul-iw daxel berra fiḥel, acku qeḍɛen ula d akmaz, at wulawen nejren deg tfezza. Atan ihi, ziɣ cwi imi nezmer ad nargu. Cwi imi nezmer ad nargu i tziri neɣ d uceṭṭiḍ. Ziɣ daymi, asmi yekker uɛudiw ad ihajar, luɛan-t-id, nnan-as: "D acu i ɣ-d-teǧǧiḍ d asmekti?" Yenna-yas: "Ǧǧiɣ-awen-id targit." Cwi imi nezmer ad nargu. Asmekti n teẓgi tseṭṭel tgerzimt. Asmekti n ccluc d-iɛeddan gar iɣuraf. Asmekti n tqabact tunṣilt. Asmekti uḥerrat amanun. Asmekti n tmemmayt si turar tḥemmalt deg lyali. Asmekti n taḍuṭ gar iqerdacen. Asmekti winna s-yennan: "Aɛudiw n baba ujeddi, rniɣ rrekba n ṭṭfer." Asmekti n tzizwit fi tteddan warẓaẓen. Asmekti n uzger tent-ikerzen, iɛlef-itent weɣyul. Asmekti n tixsi nɣan idammen-is. Asmekti n tuɣmest deg teqqazeḍ lfula. Lḥaṣun, asmekti n kra yuɣen tireddit ar gar tuyat, netta yiɣil zdat d laman, deffir d laman, ar deqqal ziɣ, ay azegḍuf, i laman i d-tekkiḍ a lxuf. Ziɣ akken i s-yenna uneɣrim: "Ay ul-iw anguf yid-i, wi tesɛiḍ d gma-k wis sin, ladɣa wi k-yettḥerriden, issukta-k deg tuḥsifin, mi teɣliḍ ḥedd wer k-issin. yizlan. Yakk d Buɛlam Rabia. Ihi, imi d asmekti, asmekti yettarew-d targit. D ayen ɣ-iqqimen deg usmekti i ɣ-d-irezzun fell-aneɣ i targit. Ihi, asmekti uqelmun ikksen wejjir d wansi i uzrem. Netta azrem, d azrem, nɣi-t uqbel ad k-iɣiḍ. Neɣ ɛteq-it da, netta ad k-iglu s terwiḥt dihin. Uqbel ad ifak ubrid i d-uɣem lwaḥid. Neɣ diɣ asmekti umedyaz i s-innan: Annaɣ a syadi lmumnin, iɣder-i wi llan d aḥbib. Taɛkumt-is bubbeɣ-tt s ccnaq, ay atma iɣleb-iyi rɣib. Qqareɣ-as ṣṣwab-is meɛriq, ziɣ d ssebba i d-ittqellib. Ay ul-iw ay ahcican, a taɛkumt n buḍriqa. Ččan akk medden aksum-iw, bezzan-iyi am lewziɛa. Lxir i xedmeɣ akk ttun-t, lxir i xedmeɣ akk ttun-t, deg wagens i d-tebda tyita. Argu tura ihi ay ul-iw, imi tzemreḍ ad targuḍ, meqqar d targit. Argu tajḥimt, argu tajḥimt, argu irrij, argu iɣed. Akk tejhimt, tajḥimt akk tejhimt n widi mi d-ḍeggren iɣes s yadis. Ḍeggren-as-id s yadi iɣes, iwerm-it almi ɣusan wuglan-is. Netta yiɣil meḥsub gar-asen. Ha-t-an usmekti i tzemreḍ ad targuḍ ay ul. Ha-t-an usmekti. Asmekti n tyita n wid i yeṭṭlam. Yuɣ tiɣiɣit ur iẓri ansi d-tedka. Ha-t-an ihi usmekti, imi tettgallaḍ tettuɣaleḍ ar din. Wanag, yir asɣar gezm-it, yir lɛebd gedl-it. Acku yemmal-ak umusnaw amer di tecfuḍ ɣef wawal. Yenna-yak umusnaw, amer d ayen i d-tettmektiḍ. Yenna-yak, ileddem-ak, netta iruḥ, awal-is yeqqim-d ɣer deffir. Ddu d lǧid neɣ qqim d awḥid. Acku yir sɣar ur yettleqqim, yir zzayla ur tettdeqqim, yir lɛebd ahder neɣ qqim. Amer d tagi d-tesmektiḍ ay ul, ay ul yessagren ifeddixen, tili tejjiḍ, tili terseḍ am zzit ɣef waman, tili ur ttzunzunen yizan deg wallaɣ-ik, wamag ur yesluɣuy ḥedd tamda-k. Ur tt-isluɣuy mi tres, wanag ad yerked yixef-ik ɣef tsumta. Imi tettgallaḍ, tettuɣaleḍ ar din, mi teṭṭfeḍ unnin ansi rɣan, mi tt-therseḍ s ifassen-ik, efsi-tt s wuglan-ik. Ay ul-iw, mi mmaleɣ yesmeɛẓig, meqqar ma twalaḍ. Ma twalaḍ tebɛed deg tecreḍt, ad alseɣ tajrirt i tdefret, ad ttedduɣ, ad ten-ttweṣṣiɣ ɣef uzrem uqelmun, ɣef uccen ddaw tecḍaḍt, ɣef rraj yeḥlulin deg tamment, ɣef tsarut n lfeṭṭa ittellin tawwurt ar yir falsu. Ad ttedduɣ, ad ttalseɣ i temsirt n tudert deg yetti umdan d uccen. Ur temgert ɣer temgert n gma-s. Iniɣ-as, iniɣ-as akken s-yenna uneɣrim. D ay tzemreḍ ad twaliḍ, d ay tzemreḍ ad twaliḍ isulas n tudert-ik ḥruran. Yerna ur k-id-yettali wawal, ad s-tekkreḍ, ad s-tekkreḍ i taluft s wadda. D ay tzemreḍ ad ak-iruḥ deg tezwawaḍt wayen akk fi tefniḍ, aglim iɣsan. Yerna lli-d asḥillef, lli-d asnehtet. D ay tzemreḍ ad tennefnef deg tezmert, yerna ad yeqqim wul-ik d aḥninan, ad tḥulfuḍ tettukerheḍ, d kečč ḥedd ur tkerheḍ, yerna ad teḥṣuḍ amek ara tennaɣeḍ, ad tennaɣeḍ f izerfan-ik. D ay tzemreḍ ad tesleḍ, ḍfin awal-ik, mesxen udem-is, ccmayt akken ad rehcen fell-as wungufen. D ay tzemreḍ ad tesleḍ i yiles iselben, yessextutus fell-ak, yerna kečč ur d-iserru lekdeb ɣef yiles-ik. Ma tzemreḍ ad temlileḍ rrbeḥ d lexsara, yerna yiwen deg-sen ur tettamneḍ, acku i sin skiddiben, imi s nnuba i d-ttasen. Ma tzemreḍ, ad k-teqqar tasa, maca ad yezdeɣ leɛqel deg wallaɣ-ik. Ma tzemreḍ, ma tzemreḍ, imiren ad amneɣ s wayen akk i d-teqqareḍ. Ay ul yettnujen am waḍu, timura n medden weɛren. Ulamma deg wass n lɛid ad k-ɣunfun medden ad k-ɣafren. Ay ul yeččan skendid, ṣber ma d itran ferɣen. Xuṣṣen leḥbab mi ara ḥkuɣ, taɛwint mi rziɣ tlu, ctaqeɣ aman zeddigen. Welluɛeɣ amzun nennuɣ, ul-iw mi ruḥeɣ ad s-ḥkuɣ, ay diyar lehdur ɛewjen. Ixaq wul am tissegnit, ula ansi tɛeddi ṭṭelqa. Tawnfi daɣen i tmeddit, ur yesɛu ula d rrefqa. Wi yewwin almi taq yeǧǧi-t, ad tḥesneḍ ṭṭariqa. Nniɣ-ak ay ul-inu, ay akeddab ur numin. Nniɣ-ak acku leḍyur yefruxan di tmellalin. Tenniḍ deg-i ddwa d taḥlut, tesnulfay-d tanniḍnin. Ay ul yettnujen am waḍu, timura n medden weɛren. Ulamma deg wass n lɛid ad ɣunfun medden ad k-ɣafren. Ay ul yeččan skendid, ṣber ma d itran ferɣen. yizlan. Yakk d Buɛlam Rabia. Xas nenna-d akka acku nezmer ad nargu, waqila yebɛed wansi d-neṭṭelli. Tebɛed tegzirt a win ur nelli d aɛewwam, tetturar yes-k lmuja. Waqila ttif win yegnen deg uɣilif win i d-yeggran deg nndama. Imi nezmer ad nargu, ad nargu meqqar ayen yellan d lwezɣi, ayen yellan deg wallaɣ, ayen i ɣ-d-yusan di temẓi, ayen nessaram i yimal di yimira. Acku yenna-yas Ccix Muḥend, a tiferɣi n wenyir, ufeqfaq mi yettḥir, izeggwir deg tɛendicin, yettxellif lmezwir. Imi nezmer ad nargu meqqar, ad nezwir deg lmezwir. Ad nargu yuɣal wasif s abrid-is. Ad nargu tazemmurt ileddem-d uẓar-is. Tagersa iweḥlen deg udɣaɣ tuli-d s aḍarf-is. Adrar yefrari-d yiṭij-is. Agdud yemmuger izerfan-is. Amdan iqerreb akk medden s ul-is. Amar iḍelli, amar iḍelli, amar ass-a, amar azekka, amar ad mlilen am tɛeqqucin n uzrar, amar iḍelli i wemcum, i wemcum, ass-agi i useɛdi. Akli d aqcic yecban arrac, ul-is yeččur lebɣi ulac. Akli d aqcic yecban arrac, ul-is yeččur lebɣi ulac. Ass d awali, iḍ d asmekti, ṣṣura-s tehter ayen lɛali, yuɣal diri iwumi yedder. Deg yiḍ yettargu d ayen ur nferru, deg yiḍ yettargu isetḥa ad yeḥku. Keffa tezwi am useklu, ixef-is yerwi yuli-t wurɣu. Keffa tezwi am useklu, ixef-is yerwi yuli-t wurɣu. Mebla amwanes tečča-tt tmes, rfan yakk leḥwal, tettnadi iḍes uqbel ad yers d acu i d asfel. Deg yiḍ tettargu d ayen ur nferru, deg yiḍ tettargu tsetḥa ad teḥku. Tadyant meqqret nekkni nessusem, amzun muhabet aɣ-d-awi lhem. Tadyant meqqret nekkni nessusem, amzun muhabet aɣ-d-awi lhem. Deg-neɣ tqehher si temẓer tewser, nettnus di tawla am ntam-d-ker, ur nenna ayɣer nɛemmed i lexṣara. Deg yiḍ nettargu d ayen ur nferru, deg yiḍ nettargu nsetḥa ad neḥku. imi nezmer ad nargu, ad nargu meqqar lɛezz, lɛezz usefru, yis i nettfaraɛ agu. Ma d nekk, gneɣ, gneɣ almi yezmumeg lefjer. Gneɣ almi teḍsa tafrara, almi d-yefrari yiṭij. Sliɣ i teɣri mi d-tuli i tedwat, tadwat n lmidad, tadwat ismuzguten i wul, i tejrirt, i tejrirt n targit. Targit turew-d asefru, asefru n win izemren ad yargu. Ihi, atan ubrid i yi-fkan, nnig tmurt, ddaw igenwan. D ay ḥṣiɣ anda ttedduɣ, d ay ḥṣiɣ anda ttedduɣ, wur neḥṣi anda yetteddu, yeḥṣu meqqar ansi d-yekka. D taftilt i taggara, imi tegguni taggara, imi yegguni uzekka, ad gganeɣ kan kra, ur ttarguɣ ara tiwerdella. Maca azref-iw ad t-arguɣ, akken ad zeybeɣ tira. Ilaq wawal ad t-id-snulfuɣ. Atan ubrid i yi-fkan, as-nnan tiderrit. Ɛyan imeɣrasen sgunfan. Dɣa sin i d-tebda twaɣit. Tafukt ɣef udrar tcan, yettnaɣ wass d tmeddit. Atan ubrid i yi-fkan. Ugar i k-ḍran luḍa. Rriɣ targit ar zdat, ar deffir teggra tasa. Ttedduɣ d iminig ar tafat, ɣef afriwen n tegrawla, afriwen n llufanat, akken ad cebbḥent tigrat, ay iger iččan zerriɛa. Imi zemreɣ ad arguɣ, cwi meqqar d tirga, atan ubrid i yi-fkan. Tamsirt ɣriɣ-tt gar yimdanen, bɣan akk ad ttin d itran, ar ɣur-sen ad ttxezziren medden. Ar tqacuct ad neṭṭef lmizan, asawen amek i t-id-ulbaben. Ma s tḥerwat zerwa, ma s tqeftin akked idammen, neɣ ɣef tuyat n wid ittkellixen. Cwi meqqar imi nezmer ad nargu, s targit ara nefreɛ agu. S targit ara nefreɛ agu. Win yesɛan kra d uleɣna, win yesɛan kra d aṭas, nekk i yi-d-iṣaḥen d targit. Targit n ufrux yerẓa wansi, yufes tixeft-is ddaw yifer. Yezmer ad yargu, yezmer ad yargu yethedden wul-is, ur din azrem yettreqqiden, ur din aṣeggad ara s-yessigden afug, ur din abeckiḍ iqebḍen lerwaḥ. Kra n wayen yettafgen neɣ i kra yettargun ad yafeg, ur yufig. Ihi, mi zemreɣ ad arguɣ, ad arguɣ, refdeɣ tizlit, ad cennuɣ, ad qqareɣ ha. Yettru wul ḥedd war tiwwit, am winna mi zzint lemḥal. Am uferruǧ ɣer tissit, yenɣa uṣeggad s tfukal. D imnejli deg tmurt-iw, yesxelli lɛebd d wakal. Yettru wul ḥedd war tiwwit, d wagi kan i d lbaṭel. Am uferruǧ ɣer tissit, iɣḍer uṣeggad s uxatel, d imnejli deg tmurt-iw, asmi ara k-id-bduɣ a ccɣel. Yettru wul ḥedd war kiwwit, a leɣḍar n tbenɛemmet. Am uferruǧ ɣer tissit, yenɣa uṣeggad s tḥilet, d imnejli deg tmurt-iw, hfan-iyi-d ɣef tidet. Yettru wul ḥedd war tiwwit, inammin ɣef yiḍ lbaṭel, tasa yergagin acḥal, ad tebɣa ad tẓer wid tḥemmel, uqbel abeḥri n tmeddit, ad d-isuḍ ar d-yerḥel. Am uferruǧ uṣeggad s uxatam. Ini a mmi ttxil-k ẓẓiḍer-im, d yemma-k i ak-isawlen. Udem-ik izdeɣ ṣṣura-w, ur iksan ḥedd i t-yuɣen. D ul-iw i k-id-yettmennin, ayen a mmi tɣabeḍ ɣef allen. D ayen teswiḍ di lemṛar, ay ten-ruɣ d isemmaḍen. Sfeḍ imeṭṭi, ini a mmi ass-a ncallah ad d-yuɣal. Yasen ar k-nẓur a Ccix Muḥend, ay amɣar, sfeḍ imeṭṭawen-im. Ini ay iṭij ɛjel s ucraq, ya lemmer yemmal-i tayes. Ḥulfaɣ s lxaṭer-is iḍaq, ya tectaq ḥedd ma tt-iwanes. Ya bɣiɣ ad rzuɣ fell-as, akken lhemm ar d as-yenɣes. Mi ara s-ɣliɣ deg Rebbi, ya tettu i yeḍran yid-s. Akken ad nruḥ, ya nruḥ, ulamma yekkat wedfel. Ad k-nẓur a Ccix Muḥend, ay amɣar, yusa-d wi tḥemmel. Akken ad nruḥ, ulamma yekkat wegris. Ad k-nẓur a Ccix Muḥend, ay amɣar, ay tefreḥ s mmi-s. Akken ad nruḥ, ulamma tekkat lehwa. Ad k-nẓur a Ccix Muḥend, ay amɣar, yusa-d di lehna. Akken ad nruḥ, ulamma yekkat wedfel. Ad k-nẓur a Ccix Muḥend, ay amɣar, ini akken ad nruḥ. Tala n yizlan. Yakk d Buɛlam Rabia. Ihi, yal wa d targit-is. Yal wa d targit i s-izgan f ccfar. Imi yal wa tṣaḥ-it-id kra n tɣawsa deg tudert taɛekkamt. Abɛaḍ i t-id-iṣaḥen d targit. Targit s iɣimi, targit s ibeddi, neɣ targit ixef ɣef tsumta. Kra yejjem wul-is, yerqem-it deg targit-is. Kra m'ur yebbiḍ ufus-is, yebbeḍ-it s targit-is. D tin kan i d tawwurt deg yesɛedday asirem. Amderɣal yettabaɛen lḥiḍ. Mi yeṭṭenṭen yixef-is, yin-as: "Hda, syagi i d-tuɣal ddunit." Ihi a targit-iw, a tawwurt deg sɛeddayeɣ lebɣi-w. Kra n wayen i yi-yekkes uberkan uqerruy, deg-m i t-ttafeɣ, kemm i yi-t-id-yettaken, tettakeḍ-iyi-t-id s lufa. Cwi imi ɣ-telliḍ a targit, cwi imi ɣ-telliḍ a targit, win yesɛan kra d ulaɣna. Kra-nni d asirem, kra-nni d ulaɣna, wimi sriɣ i tudert ur yezdi usirem. Asirem deg tmurt-nneɣ atan i targit, targit n tmurt-nneɣ d asirem. Cwi mi yi-telliḍ a targit, wannag tili ula anda ssensaɣ ajajiḥ yessaɣ umdan deg umdan. Tili ula anda ksuɣ asefru, wanag ula anda ksuɣ asefru, afid d wid tettmenṣendaḥt wenzaw. Afid mi slaɣ s lewdiḥen af ayen ur ssinen. Afid fi tettru tasa, tasa tanerjuft, d wul, d wul iɣusan, d wul iɣusan yebɣan ad inejli ɣer teẓgi, tiẓgi iɣersiwen. Din meqqar d iɣersiwen, wanag dagi nsemma-yasen imdanen. M'ur yi-teččiḍ ara ar d ak-ččeɣ, m'ur yi-tenɣiḍ ara ar d ak-nɣeɣ, m'ur yi-tekkiseḍ ara nekk ar d ak-kkseɣ. Cwi imi yi-telliḍ a targit, acku yekka usefreg gar-i d yiswi i yi-tṛeggmeḍ a temẓi. Iswi i yi-tṛeggmeḍ a temẓi, asmi akken nwiɣ, nwiɣ kra din fell-as iṭij yefrari, almi, almi meqqreɣ. Akal-nni i gedleɣ, akal-nni i tegdel temẓi, ufiɣ teffeɣ-iyi deg-s ṣṣaba d ilili. Cwi mi yi-telliḍ a targit, acku yekka usefreg gar-i d tgemmi tamagdayt. Anda akken yesgay wallaɣ ad yaru mgal tikerkas, mgal aɛekkaz n wemcum. Acku i targit kan i zemreɣ ad cnuɣ mgal tikerkas, ad cnuɣ mgal aɛekkaz n wemcum. Cwi mi yi-telliḍ a targit, acku mi yeggemgem yimi, urzen iɣesmaren, urzen ifassen, ur ttellint tɣemdin imi. Ɣur-m ar irebbi-m a targit i n-rezzuɣ, deg-m tamawt ɣer deffir, ar zdat. Ttwelliɣ, ttwehhiɣ, deg-m kulci tettwaliɣ, deg-m ansi i d-yekka kra, deg-m i tettwaliɣ. Mačči deg zzher, mačči deg lmektub. Ahat tamrart i yi-xenqen i tt-iberren d afus-iw. Dɣa deg-m ay ufiɣ izlan n zik a targit-iw. Izlan n zik gar-asen yiwen yenna: "A taqerrumt uleẓẓaẓ, a tameḥzunt deg lmersa." Sufella-ines d imirɣan, s aẓar-ines d lmuja, ssafeɣ akk ayen iɛeddan d ṛṛay-iw i yi-igan akka. Wur ngin deg yiḍ ubandu, wis d acu iɛeddan fell-as. Tirect iqerreb-itt waḍu, ikcem-itt-id ukeryas. Wi iḍsan iḥader ad ten-iru, win iḍsan iḥader ad ten-inu, tettneqlab deg yiwen wass. Ma tzemreḍ ma twaliḍ udem n ddunit-ik ad tẓer, lama tenniḍ-d awal, tekkreḍ kan ar lebni, neɣ ad tesruḥeḍ ɣef tikkelt, i d-ḥelleɣ si 100 tikkelt, i d-ḥelleɣ si 100 tikkelt, mebla ma tberneḍ afus, neɣ ma terniḍ-d anahit, neɣ ma terniḍ-d anahit. lehdur ur mɛin ara, zuzurent-ten fell-ak akken ad rnun tilufa. Ad tesleḍ gezmen deg-k imawen-nni mexlulen, wakken ad teṭṭfeḍ iman-ik, ur d-teggareḍ ayen ur nelli. Ad tesleḍ gezmen deg-k imawen-nni mexlulen, wakken ad teṭṭfeḍ iman-ik, ur d-teggareḍ ayen ur nelli. Ma tzemreḍ ma twaliḍ, hudden ddunit-ik ɣef uẓar, bla ma tenniḍ-d awal, tekkreḍ kan ar lebni, neɣ ad tesruḥeḍ ɣef tikkelt, tḥelleḍ si 100 tikkal, i tḥelleḍ si 100 tikkal, mebla ma tberneḍ afus, neɣ ma terniḍ-d anahit, neɣ ma terniḍ-d anahit. Ma yella teṭṭfeḍ tirugza-k, ula ma teqqimeḍ d igellil, deg medden ur treggleḍ ara, agellid ad k-tcawer. Ma yella tzemreḍ ad tḥemmleḍ imeddukal am atmaten-ik, ɣas ma yiwen deg-sen ur ak-d-izgem txatemt. Ma yella tzemreḍ ad tḥemmleḍ imeddukal am atmaten-ik, ɣas ulma yiwen deg-sen ur ak-d-izgem txatemt. Ma tzemreḍ ma twaliḍ, hudden ddunit-ik ɣef uẓar, bla ma tenniḍ-d awal, tekkreḍ kan ar lebni, neɣ ad tesruḥeḍ ɣef tikkelt, tḥelleḍ si 100 tikkal, i tḥelleḍ si 100 tikkal, mebla ma tberneḍ afus, neɣ ma terniḍ-d anahit, neɣ ma terniḍ-d anahit. Ma tzemreḍ ad temmegreḍ iseɣ deffir n terẓi, ulamma usan-ak-d i sin deg yiwet n taluft a mmi. Ma yella tzemreḍ ad tḥekmeḍ deg tissas d wallaɣ-ik, anda ɣellin i wiyaḍ i tzemreḍ i yiman-ik. Ihi ula d igelliden, ula d zzher d yiseɣ, ad uɣalen s idis-ik, aql-ak-id d argaz a mmi. Ma tzemreḍ ma twaliḍ, hudden ddunit-ik ɣef uẓar, bla ma tenniḍ-d awal, tekkreḍ kan ar lebni, neɣ ad tesruḥeḍ ɣef tikkelt, tḥelleḍ si 100 tikkal, i tḥelleḍ si 100 tikkal, mebla ma tberneḍ afus, neɣ ma terniḍ-d anahit, neɣ ma terniḍ-d anahit. Tala n yizlan. Yakk d Buɛlam Rabia. D tadwilt Tala n yizlan i tmeddit-agi. Buɛlam, yal tikkelt nettuɣal-d ar teqdimin, s wawal at zik, s teqbaylit yufafen, Buɛlam Rabia. Cwi mi nezmer ad nargu, iḥun Rebbi tella targit. Cwi mi tella targit, tili i ɣ-yuɣal nnefs ɣer daxel. Targit d afriwen, n win ur nezmir ara ad yaweḍ ɣer yiswi-ines, n wayen ur nezmir ara ad yaweḍ ɣer wayen i s-yeṛgem lebɣi-ines, ad yargu. Cwi mi tella targit, acku tamurt i iqeḍɛen targit, cukkeɣ ulac acu i s-d-yeqqimen. Ihi, tanemmirt i Zira, tanemmirt i Nadir yellan i lemri akkin-a, tanemmirt i yimsefliden akk yuɣen tannumi ttɣiman-d yid-neɣ, iswi n tesgilt, d asekfel n wawalen, d asekfel isefra iqburen yetteddun ar lmut, acku ayen ur fiden ara imeẓyanen, mi mmuten imeqqranen, ad t-awin yid-sen. Awal Ɛli Buɛlam, tanemmirt tameqqrant, tanemmirt merra imsefliden anda ma bɣun ilin, i wigad merra ɣ-d-iṭṭafaren, ama s ttawil internet, s ttawil n Facebook, neɣ s ttawil daɣen n satellite, d lemwaji n FM. Nadir i d-illan akkin i lmendad ɣer usawaḍ d Zira d Buɛlam Rabia, ttiɛad ass lḥedd ma irad uḥnin. Urgaɣ ɣlint yakk tlisa, imdanen uɣalen d atmaten. Nefka-yasen nnub i lehna, tuɣ tegmat deg wulawen. Ad neg lǧennet di lqaɛa, nerra i teẓgi isaffen. Yegma ujeǧǧig di lexla, ifrax zzin-d ad cewqen. Neṣfeḍ imeṭṭi i wi ttrun, nerfed win yellan yeɣli. Nerẓa aɛekkaz i wemcum, nelli abrid i tayri. Nekkes tagut yellan ɣef allen, iban-d yiṭij igenni, iban webrid yessufuɣen ɣer tafat ɣer tlelli. Ayagi yezmer ad yeḍru, ay atma, mačči d awezɣi. Azekka walaɣ-t la d-ileḥḥu, ma tefra targit-agi. n yizlan. Yakk d Buɛlam Rabia.